grænt eða grátt, hátt eða lágt. Í hvers konar umhverfi líður þér best í? Viðbótarnám á meistarastigi umhverfissálfræði og þrívitatækni beinir sjónu sínum að því hvernig við sköpum heilsusamlegt og manneskjulegt umhverfi sem stuðlar að samfélagslegri sjálfbærni. Þetta samspil getur verið svo flókið og þess vegna svo mikilvægt að byggja upp og hagnýta vísindalega aðferðafræði og þekkingu. Hvaða áhrif hafa til dæmis hærri hús og þéttari byggð á líðan okkar? Hvað gerir gróður í borg fyrir okkur? Með þróun þrívítartækni og sýndarveruleika hafa opnast miklu möguleikar til að kortleggja og rannsaka þetta samspil sem sífellt vegur þyngra þegar á að hanna og skipuleggja umhverfi í þágu bættra líðanar og heilsu. Í náminu þá kynnast nemendur grunnhugtökum og rannsóknaraðferðum í umhverfissálfræði auk þess að læra hvernig nýta má nútíma þrívítartækni og sýndarveruleika. En með þessu móti þá má byggja upp trausta og haldbæra þekkingu á samspili fólks og umhverfis. Mannvænt, heilsusamlegt og sjálfbært umhverfi er krafa 21. aldarinnar. Ef þú eru áhugað því hvar umhverfið og manneskjan mætast og spila saman, þá hvet ég til að skoða málið nánar.